Бүкінлерді Татарстанның халық артисті яратқан жершіміз Флеропа Сүлеймановының 80 ешілік юбилейі. Хәм әлбәтті мұнды көрініклі вақиға оңайынан біз әні өзіміздің әй язмыш-язмыш тапшыруына студиясына қонаққа шақырдық. Халқыбызның яратқан жершісі Татарстанның халық артисті Флера Зиядзин қызы Сүлейманова 1939 жылының 10 мартында Каматамақ районы Иске Барыш ауылында туып өсе. Бала шағы ауыр соғыс жылларына тұры келе. Ятимлікте өте. Флера Сүлейманова орта білімні Қазан шәһәрінің 18 мектебінде ала. Горький есіміндегі мәдениет йортында хорда жырлый, һәм менә шул елларны ана Сара Садыкова күреп ала, һәм кулыннан җитәкләп зур сәхнәгә озата. Әнә шул иҗат юлында ул халкыбызның тирән мәхәббәтен казана. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, исәнмесез, Флера апа. Иң беренче чиратта сезне шундый зур юбилейыгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Сәламәт булыгыз. Күңел тынычлыгы белән әле тагын бик күп еллар матур итеп яшәргә дә яшәргә язсын сезгә. Туған күніңіз білен сізіне. Исәнмісіз, құрметті тамашашылар. Бек зор рахмет шақырған үшін. Әлбәтте енді сіз біздің студиямызда күтіп алынған қонақ, Флера апа. 80 ел ғұмырының неше елі жырлап ұзды? Жырламаған вақытымды мен бүтінлей хатырламын. Әйтек мәктепке кірген үшін мен жырлайдырым енді. Анлары біз бетіне шықтыр Ятим үскен кішілер башқаша бейті оларының нәрсе деп айтайын, тұрмышы. Көңілі? Әйе, міне шул уақытта енді бүтін ауыл халқы біле бір енді бізді жылы-жылыйтын ойлары. Ойланам да сызланам, ойланам суларға қалға, яш өмірімді қызғанам деп, шуы табы тұрам екен мен бақшада, өзі біздің үйартындағы бақшада, үйантында бақша бола бет, әлі 4-5 сұлтығына. Сен ұндай нәрселер ойлап жүресің екен. Менім жырыма шулай деп кәрі қатырымды. Сіз айтасыз, мұна етін бауылар дейсіз, сіз әнисіз қалдығыз ма, әтейсіз қалдығыз ма? Әтейінді суғышта юғалды, әни 43 жылына өлді. Сіз әніше яшиді? Менің 4 яшиді. Күшкені сіңілігізге бітіне 2 күне еш болған бұла бітін? Әйе, 2 күне еш болды шол. Ауырып кеткен еді мәне? Әнім менің базға түшіп, халқын қатыға шапқана кетіп барды 36 яшында. Бізіні алып кетерге келгендері приютқа, приют дейлері ол уақытта балалар жүрдің. Приютқа әнемнің сіңілісі апа жебермеген енді бізіні, біз анда тұрған біз. Кіші үлгеш 40 күнге қатылы үйін ташылап шығара ярамай екен, шул 40 күн бойына біз тұрдық енді, неді? Өзі бізінің үй бізді, бізінің үйінде анлары бізге Әрсәдір қайтысында ремонтлап та бүргендер бұғайынданың, қалқыз ремонтлады деп әйттілер. Әкім қорады сізіне өзіңізіне егізді? Қорырға нәрсе қарайсың? Шушы абыйында, шул 12 яшылық абый. 12 яшылық абыйығыз қорады ма? Апа сұйыр сауадыр ей. Бұна 37-ші елғы кіші 6 яшта болған енді. Демек, үйді 12 яшылық абый, 6 яшылық апа, һәм сіз екегіз? Әйе, шулай ешедігіз ма? Шулай ешедік. Шақтай мұна нәрсе деп әйтем, неше еллар ешерге тұр келдейінді алай. Мен мәктәпке кірдім енді аннан соң 46-шы елына. Әнәрсе ошы едіргіз кім жүйін әтәдір де ошарға, құрыға? Шул абы енді. Аннарсың шушы шеттен қайтқан абылар да келіп жүрелер енді рахматыл абы да шул балалар. Біз сыйыр бар ай біздің, шул сыйыр білен аш болмадық енді біз. Алып шықты біздің сыйырды. Сыйыр, сыйыр, сыйырдың ішіп, ашап дегенде, тұрған зенді көресің. Ашылық енді күрігім, шынки мен сіңілімін қатырлым, бір шағы дейлер бізді. Қайбір дейдені пісей бір шағы дейлер. Барып отырып, шул үскен жеріне барып отырып, шуында шуына ашап отырған қатырлым, бек яқшы. Анлар қышытқан енді ашауының ортасы дегенде. Бәрәңгі, шу-шу қышытқан, сүт енді сыйыр сүті. Шу сыйыр сүті арқасында ашқа өлмеген біздің енді деп ойлаймын деймін. Мектепті сіз шул Каматамағында өзіңіздің ауылыңызда тәмамладыңыз енді? Жоқ, мен 16 жасымда күтіп ала алмадым. Тезірек кетерге Қазанға. Мен Қазандағы 18-ші мектепті бітірдім 10 класына. 9 білен 10-ны. Михавай клубының неінде ол мектеп. Білмейсің екен, Тұқай орамында 18-ші мектеп
Әнішіп шоқ қадар кетесігіз келді, 16 ешін тұтырып алмадым дейсіз. Неге? Женге абы үйленді. Абы үйленді де женгенің әнісі бізге келіп тұрадыр, бағаларының анында күші керек бет. Шо айттыр бұл, не деп айтты? Абыларының башында дәріс қазірләген болып, абыларының башында сақпа отырды деп айтты. Мен ол вақытта енді аңларлық қалда болған бет, енді 15 ешті өзір не. Өзмір қызай, я? Ә-ә. Шо айттырып, тезірек кетерге енді ауылдан өрсе тұрасың енді, қоя тұрасың енді, нәрсе ашысың, нәрсе ішесің дегендей. Ол вақытта енді ашарға құла башлаған енді, конечно. Бәрбір ортық тамақ кібі қызеттігіз енді өзіңіз? Ортық тамақ енді, ортық тамақ ие. Әсіңіліңіз? Сіңілім, ол әлі сұңға қатылымыз кен қаман иден жүліп, қаман бағылар қарап, мені әйтәлер енді неде ұқтышылар, да Розы Сергеевнан да мей. Тағын түні бойы бала қараған бұл флюра, тағын жықлап отырды дәрісті деп. Ек балалар біздің... Абыйығыздың балалары? Абыйының балалары бірсі 54-ші елгі, екіншісі 55-ші елгі. Дәрс ол балалар ұжы қоя мен көмегіне болған ол уақытта бар бір бетінде не. Не, өзіңізді бала? Ә-ә, мұна шол балаларыны қарап. Менім апайынды ол уақытта ұжы нетеді Татвалинкінің общежитиесінде тұрады, Татвалинкінің қызылысын бітірген е. Мұна шол 2 жасы разинсы ұжы не. Мен шол апайынына неге бар? Университетский шатында бұла қойында біздің общежитие еді. Еді бір бөлмеде 25 кіші тұрабыз. Сонда бек көңілі яшадық шо. Мен кешбілен оқиым. Аның үстіне тағын сарасады көға неге жүрем, құрға жылап жүрем. Шо айттырып, өтті де ғымырлар дегендей. Әсіз мұна шушы Татвалинкин общежитиесінде көңілейді дейсіз. Ой, ешлік біле көңілі болғандыр бетінде. Шулайдыр енді, шулайдыр. Жерлейсіз, қойларда жерлейдігіз. Сарасады құрылған тауышқа. Сарасады құрылған ұл вақытта бет, білесің мұ? Клублардан енді құрылар, нелер, самодетінсі бек күшілейді ұл вақытта. Сіздің үшін мәне үн бірінші тапқыр Сарасады құрылғаны көру, ұл бетінде бар бір, өзіне көрі бір Душта жуынып шыққан кіші, неше жүрсін енді ол? Шеш, бұлай, жуыш. Сидағырық үстінден жуыш, шеш, қоңнар, сулар ағып тұра. Сарапа енді алайда шол мені бар бір не? Қышқырып жырлаған кішіні ақыра деп әйте ол, деп. Ақырып жырлы деп әйте ол, дейтір ғаны. Не, мен тегі шыпырт, нәрсе менің тауышым кішкене ешінді, бұлар бар, десвитіні. Аның неге жырлау манерісі да шындай болғандыр енді, шыпырт жырлаған мұны енді мені көресің. Бірақ неге бардық та бір клубқа. Әй, мен әйтем анда бірсі, таң айташылары қышқыра деп, мен әйтем ақырып жырлы шыл қалды деп. Қорақ зәл, қорақ зәл, бұл Сүлейманың таушы бар екен бет деп, сарапа. Мен тегінің ақырған жырлап көрсеттім де енді тегін. Шо айттырып. Сарапанлары мені жетекіліп қап кетті шол Қазақстанда татар бригадысы іштірілген енді. Неде, бұна мен 55-ші елден 60-ші елға қатылы Татвалинкада шыладым енді. Анда неге де, теге, Дасафқа неге де жүрдім, радислыққа оқырға да жүрдім, радис болдым мен анда. Аннан соң ғойаны әбезіңі болдым шол радис болған арқасында. Аннан соң не енді? Сарапа мені жетекіліп алып кетті Ғани Валиев деген гармоншы, баянчы енді. Жәуахир Әсәләхұлының ері де, олар уақытта айырышқанлар енді. Шында алып кетті де, Сарапа кешір әзі алмай енді Ғани Валиев. Аларға керек, не, қатын қыстаушы жоқ бригадаларында. Әмінде қатын қыстаушы боларақ сіздің алдылар енді. Әй, қатын қыстаушы үзіліп алар клубларға конкурс шекілі. Ештірғанлар енді. Сарапа мені жетекіледі де, мәңіз деп берді деген шекірді. Еті жіберді? Әйе, шол неге? Алар Ғани Валиевтің үйлері Школьный переулкта еді. Мен бардым да енді бүтін білгендерімді жырладым. Сарапа құтыртып қойды енді шол Жәуахир Әсәләхұлының репертуарын жырла сен аға деп. Жәуахир апаның қатыны ебет енді. Әйе. Шол айттырып. Әмен ол уақытта шол құлаққа кірген, радиодан ішілген бүтін нәрсені, бүтін жырны біледірем енді. Құмыр бұйы шулай жырлар білетірген ғадат бар енді менің. Мен қазір күлдіремін,
Берәрсе менә сүзләрен унттым, белмим мин аның сүзен дип башласалар мәйтәм, общий чыгышлар ясаган җирләр булды бит. Тукта, тукта, Флюра апа, монда хәзер сорыйбыз, Флюра апа. Сездән сорыйлар. Миннән сорыйлар, мин радиода эшләгәндә, тем более инде бөтен җирне беләдер. Эфирдә әй язмыш, язмыш тапшыру һәм безнең бүген кунагыбыз легендар җырчы Флюра Сөләйманова. Флюра ханым, инде сезнең яшьлегегезгә сәяхәт кылабыз. Сез әйттегез инде Казахстанга гастрольләргә киттек дип. Һәр җырчының визит карточкасы булган җире була. Һәм менә шушы әнкәй турындагы җыр, сез аны шул Казахстанга баргач өйрәнеп кайттыгызмы? Әйе, Казахстаннан алып кайттым мин, монда кайткач кына аннан соң радиода эшләгәндә генә тәрҗемә итте бит аны Усман Рахматҗанов. Казах телендә иде башта. Казах телендә иде, казах телендә. Анда казах телендә мен бер шактый җырлар өйрәнергә туры килде, чөнки сез алда бит халык казахта бар, татарда бар. Сез анда баргач өйрәндегез инде казахча җырлар. Әйе, әйе, казахча җырлар өйрәндек, обязательно. Анда бит җырчыларны чикшләгәнрәк. Шулай, шулай, аннан соң анда бит ни? Сылына вакыт иде. Әйе, әйе. Халык анда татарлар да бик күп. Гыш килеп утыра заланда әйтик. Мыжлап тора инде. Анда ничек монда тавышың чыгар? Микрофоннар фәләннәр юк бит әле җитмәсә. Микрофонсыз мы әле? Микрофонсыз замана ул вакытта. Кая 60-нчы ел бит бу. Гармонга кушылып, әйе, Ганивалиш чыгып басса, ну Ганивалиш бик ни иде инде теге Бахадырский гәүдәле ниле. Әйе. Ул чыгып баскач зал шун буладыр. Әйе. Шулай иттереп. Ә менә бу җирне сез шуннан да кайдан отып алдыгыз аны? Бирәсе бирде ма сезге? Аны композитор үзе бирде. Аның тагын бер минем кара күзле кара кашлар дигән җыры бар әле. Әнеймә дигән җыры инде. Анда бер нише казах җырлары миңа җырларга туры килде. Әйтик. Ләкин менә шушы әнеймә дигән җыр популярлашып китте, шулай бит? Әйе, менә монда кайткач бит аны казах татарчага тәрҗемә итте бит Усман абый. Шулай ул кеше килде монда Махмуд Хусәйннең юбилеена. Бу Шамши Калдаяков. Авторы. Авторы. Шул вакытта тагын ниндидер җырлар бирде ул миңа. Мин аларны да өйрәндем. Бурычлы сила мин, әнкәем алтыным. Сиңа дип эзләдем дөньяның асылын, ай белән кояшны бирим дип уйладым. Үрелеп алырга җитмәде буйларым. Кадерләп үстергән мин синең җимешем, уяның гер башым. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын. Күңелең назларым, күзеңнән танимын. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын. Күңелең назларым, күзеңнән танимын. Әнеймәне җырлаганнан соң мин һаман әниләр турындагы җырларга бик күңелемне бирә башладым инде. Менә бу Башкортстанга баргач, анда Мөхтәдин Гилажев дигән композитор миңа үзенең «Мин әнкәемне төшемдә күрдем» дигән җырын биргән иде. Менә шуны җырлыйм мин хәзер нәрсә урынына? Әнеймә урынына. Һаман биргәнсең син миңа гына булып тормас бит инде. Аннан соң шуннан тагын безнең бер җыр бар. Сүзләремне бер мин нуллин язган балачак кайышрак кайтыгыз дигән. Балачакны ташлап чыгып киттек, ерагая бара арабыз дигән. Балачаклар кире кайтмас инде, ләкин без бит кайта алабыз. Дип шул бик мен дә ана нәрсә җырлыйм дисәң, апа әйтәйн. Бабайларның исән, бабайларның нәрсә әниләрнең бабайларның әле исән чагы дигәнне җырла дип әйтәйн. Ул бабайларның әле исән чыгы, әнкәйләрнең дә яш чаклары дигән безнең бала чакны әйтәйе шулай. Әйе, әйе. Бик матур сүзләр белән. Менә хәзер җырлыйсызмы? Җырлыйм. Җырлап күрсәтегез әле.
Балашақны ташлап шығып кеттік, ирағая бара арабыз. Балашақлар кері қайтмас енді, ләкин бет біз қайта алабыз. Біз тыңғысыз заман кішілері, вақытларда бізінің айтығыз. Әшулайда үкінмәслік болсын, балашаққа ишрақ қайтығыз. Балашағу бізнің ишік алды, қапқа түбі ұрам шатлары. Бабайларның әлі исән шағы, әнкейлерінің дәйеш шақлары. Дістыңғысыз заман кішілері, вақытларда бізнің айтығыз. Әшулайда үкінмәслік болсын, балашаққа ишрақ қайтығыз. Балашаққа ишрақ қайтығыз. Рамиль Куамшин жыр бол. Афарин, афарин. Мында алқышларға ғана қала бірдіне, мында зал болса, әзір тұрып алқышларларды сізге субхан алла. Шынды ішінен де көңілдерін оқтардығыз. Міне бұл мұңлылық көңілде болған мұң, ол шынан да ол етемлік білен бәйлім ол. Ейсі ол қоннан келем ол, неші көлесіз сіз? Кім білген енді етемлік білен бәйлі нәрселер көп болды енді мен. Мен бір дүрт баласына күйеуге бардым. Өзіңіз? Өзім. Міне мені үйтеш қызым телевизияда тамырыш болып ішіледі ол. Театральный училище бітірген ей, Сарасадикова жырлап жүрді. Раиса Шушу балаларының анасы дүрт бала. Дүрт балаға бардым бет мен. Ирегім ауырта, ирегім ауырта деп жүрейдіре, ашқазаны білен кетіп барды. Балалар кішкенейді ме? Балалар кішкенелері бірінші қасқа кіргенлері ол бақытта. Егізеклер кішкенелер біздің. Балаларыны бірде ят кішіге бересім келмеді. Мен аларын қаршысынағына квартир алғаныйым. Нейді қарбышып қорамында. Олар тұрған жерде енді шол. Мен рейсеге кіріп жүрейдіреймін де, олар ол қырлайныққа. Сіздің көз алдында өскен балалар енді? Әйе, қырлайға қайтып та жүрейдірейік. Анда менің әтияне жоқ, аның да әтиянесі жоқ. Әбелер янына сонда қайтып жүрейдірейік әлі қырлайға біз. Не, ғаттылхақ, не еді не, шушы. Ире? Ире, әйе. Ол бірді ұнайтмәді енді, нәрсе деп әйтейм. Қаршы болмады деп әйтеймісің енді, қоя қаршы болсын енді, аңа кім барса да жарағанын екен енді, елі шу. Аның айтқан нелері бар енді, сөзлері бар ол. Аның өзі де етім өскен балаларыны нейтатырған, абежайтатырған ғашам аған деп, шыңа көрең айлендің. Нешіліп, именно Флюрапаға айлендіңіз деп сұрайлар бейті ол, журналистлар. Әйе. Мен бейті енді 48 яшында едім, қарт, өзім күні ешіп шылқатлы. Мен аларға кіріп шығып ереді деймін, қара қаршығына тұрдық. Құрамның екінші яғында еді. Құмыр бойы яғыз ешіп, алар мені бірді етмәділер енді, яд етмәділер. 48 яғышта едім дейсіз. Оңа қадар сіз тұрмышта болмадығыз? Йоқ, шыл, йоқ, алғышы болмады мені. Алғышы болғандыр, дізігі зор мағансыздыр әлі. Қызықшылар болғандыр енді. Сіз қазірді қорап тұрмалы үшін, ема Тұрханым, 48 яғышқа қатлег енді көз отушылар болғандыр енді, бұл мүшек олмағандыр. Болса болғандыр бәлкей білмейм, жүрші болғаштан аңсыда меш айтеттенді. Алмадым бір жігітім болған еменім. Неді Арша районынан Ринат Рахимов деген ол шығырлар язадыр еді, ол кетабы да шықтаным. Бәлкім сіздің егітлерге қорада тәләбігіз, екінші түрдіре қотқы ұрақ болғандыр. Кім білген енді, қоя ұпшыр езеді атырған күшіге енді. Апа ол уақытта кеуге шықты енді. Әлі қашан, балалар өсе, әдір енді. Апаларда да тұрып қорадым. Апшыр өте болғашы бар бір, оннан шығып кетіп жүрге бұла бейді. Язмыштыр енді? Язмыштыр енді, мұна неші қоям білесің ана.
Шушы ятим балаларға... Әй, ятим балаларына, мен аларына өзімнің халімні аңлап, мен өзім яш вақыттан ішіп, менға қиын болғанына аңлап, мен бет жинги. Абы яштан үйленді. Әй, жинги білен, әтмейді атырдың бетін жингиген әті бол, жингенің әнесі анда біздің болды таған. Әй, шоу айттырып. Шондан бейсен де енді білмейм, ғаттылхақ. Не дейінді, талқауы кіші дейінді, неше кәйтірге. Түпілі ақылы. Түпілі ақылы. Әлік уақыттағы шекілі бір әрсі салып, нетіп жүрей тұрған кіші болса, қайсылары болды анда, сөз әйтушілер болды енді, дей әйтемі сайынды. Қайсы қатыны білән айырлы шыққан, қайсы нәрсе шында, шында еліғарғына. Қай айынды 48 кешінді әкішіге. Әйе. Нормалың кіші, қойан келсін енді ол. Әйе, әйе. А балалар неше қабыл еттілер сізіне? Балалар нормалы, мен алтында бетінде рейсе янына кіріп жүрейді ойым. Білелер есіз? Білелер еялар мені. Шыма көрі әміне қазір өзім жүрей алмағаш, әлі неде қызда тұрам. Бақа, қызда да малайда да, ексінде де енді. Әлі аңсында, әлі мұнсында. Әйе. Шыма көрі Флора Құрматова бар бет әлі, ғарбаншы. Сен дұрыс үшілердің бейді малай, сен дұрыс үшілігенсің бейді, балалар. Ұлды елғыз тоже. Мен қазір жетміштейін. Елғыз. Әсіздің балалар бар, ғайла бар. Менің балалар, балалар болмасан ешілер ем деп тұрамынды мен қазір. Бейдем. Әйе. Мені гастролерге көп ередірдім деп әйтәсіз. Ирақ оларға, ол вақытта бетін Орта Азияға бек көп сәфәрділер болған бетінде артистлар. Шуай. Ұяқларға бек көп ергендер. Мені шушы гастролер вақытында сіз бетінде қазіргі заман жершыларында көресіз бетінде, ішітәсіз жерларында, шул заманында көресіз. Мені ол вақытта тотар жерна қората болған мәхәббет, ол нәрсе білен бейлі болды екен. Бұрыр оның қояғына барсаңда, Өзбекстанда болсын, Тажикстанда болсын, Түркменстанда, онда бет қояда татарлар. Әм олар өзлерінің жығынтыларын ясамай қалмағанлар шындағы халықларға. Онда залда қатта бір бөтен кіші болмай түркі татарларына болатырған залар болатырған. Әйтек мұна Түркменстанда. Онда бір екі неге енді бір республикада 30 концерт әтек, екіншісінде 30 шолай біз 20-шер концерт елеянда шолай жүріп қойтадыр елеңді. Бір шыққанда. Әйе. Кімдер білемін, шушы татар жерсанғатының легендар шағысыларын алса, кімдер білемін сізге жаты тіргішілерге тұру келді? Міне шул ғани Валиш бүрігі алысында бетінді, не? Шул Бақи Валиев деген бастауышлы жүрші. Ол опера театрынан қолғанлар яны. Таған Әхмет Сафин деген не тауыш, тенір тауыш еді. Анарсың шул қазақлар Қазақстанда енді шілеген вақытта бұл Қазаннан келген дәті барғанда түгіл, Қазақстанда шілеген вақытта Ғалия Бануды айтқан қыздан ризамыз деп, Ғалия Бануны жырлаған қыздан ризамыз деген сөз енді. Бұл сіздің тұрда енді? Әй, анда бізнің бұлғаны ешінде не, концертіна нетірге керек деп, өзгәртірге керек. Шуңа көрі, дәй білән сервер апа білән Қалимжан абыны алдылар анда. Ғалиеванудан үзік өнедірігі. Әхмет Сафин дейінді анда. Халил, мен Ғалиевану шушы, әті әне енді шушы. Олар енді шу. Олар болғаш анда. Шектір қазақлар бізіне аңғылар енді анлары. Әміне шушы артистлардан қола тауған кімнер білен ішілерге тұру келесіздегі ол бригадылар олышынды тұрған бетін әрі уақытта да? Бригадылар олышынды, но көбірек бірсі-бірсі білен. Міне мен Рахимкулов бригадысында 7 ел ішіледім. Абдулла Рахимкулов білен? Әйе, Абдулла Рахимкулов білен. Біздің ол уақытта іс кеткіш оңышлы еді ол программайды. Чүнкі халық Абдулла Рахимкуловға да ерейдірі, меңа да ерейдірі. Халық Мені шушы шәқсілер білен, юларда үйіргенде, ниндедер қызықлы оқиғалар болмай қалмағандыр бетінде? Қызықлы оқиғалар есігізді әмі? Мен машинаны әтіп шығарғанда, машина батты да, әтіп шығарадыз, әменің қолы бұлай үтті де қойырлып қалды.
кул кайрылды деп хәзер кайтып китеп булмый бит инде. Кайтып китеп булгандыр инде ул, наверное. Еш кеше инде барнышны алып, неше кайтып китеп булмасын инде. Ну, Эмиль Жералдинов менен пальтамны киртәдер, пальтамны салдырадыр. Киемнәремне киендерәдер, шушы куллар. Кайрылган кул белән. Кул нетеп булмый бит. Кулна җиртеп булмый. Шундый. Шундый нәрсә булды даже. Шундый хәлләр дә. Ә тамашачылар арасыннан менә шушы кадәр 20-шәр концерт куеп, бер ай эчендә шундый зур концертлар белән йөргәндә, мөгаен тамашачылар арасында да сезгә гашык булып йөрүчеләр булгандыр инде. Шул бер инде ул һаман, шул бер не Ренат булды мен. Шул без анда ул вакытта ниләр белән студентлар белән барган җирдә танышканмын мин. Ә нишләп сезне Ренат белән, Ренат әфәнде дип әйтәгендә, аның белән язмышларыгыз бәйләнмәде? Нәрсә сәбәп булды? Шул мин җырчы булганга инде. Яратмады мине җырчы булу. Филармонияны авылга кайтабыз дип җирәләр инде ул. Кызлар көләләр инде дә, общежитиядә. Филармонияны авылда авылга кайтабыз без. Әйе, икән булган инде. Нәрсә инде, концертка йөрисе булгач, нинди семья яныннан да. Концерттарда йөрисе булгач, мин күз алдыма китерә алмадым инде шул нине, гастрольдә йөреп. Ир хатыны булып яшәү һәм гастрольдә. Димәк, сез күбрәк сәхнәгә өстенлек бирдегез, гаиләгә караганда. Шулай булып чыккан инде, шулай гаиләгә өстенлек бирмәгәнмен инде. Ялап, уйламаганмын. Ә ул, менә ул, шул кадәр ул җырны яратуы аркасындамы ул? Яисә ул? Җырны, только җырны. Җырдан башка миңа тормыш юк иде. Ә Габделхак абый ничек карады сезнең менә шушы гастроль тормышына, артист тормышына? Ул үзе дә очучы булгач, ул да кайтып кермәгән булып чыга бит инде. Җырларны бик ярата иде ул. Әгәр ул мине җырдан аерып караган булса, без бергә була алмаган булыр идек. Ул шул мине җырым белән бергә кабул итте. Җырым белән бергә. Шулай да менә бит әле гаилә тормышы бит. Шулай да мөмкин булган, балалар да үскән. Ул вакытта инде без бит инде картайган. Ничек дип әйтим, картайган инде. Мен действительно 48 яшендә, миңа 48, аңа 47. Балалар да үсеп беткән инде дигән кебек. Барлык гастрольләргә чыккансыздыр инде вакытта. Шулай ук җырлап йөрләгез. Җырларга йөрәм, чыкмышы булмый. Пенсияга чыкканчы эшләмичә булмый бит инде. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Эфирдә «Эй, язмыш, язмыш» тапшыруы кунагыбыз, легендар җырчыбыз Флёра Сөләйманова. Һәм без инде Флёра ханым белән язмыш турында сөйләшәбез. Әлбәттә, котлаулы вакытларда, бәхетле вакытларда булган. Флёра ханым, сәхнә ул шундый мөхит, анда конкуренция бик көчле. Бүген көндә бигрәк тә шулай, тамашачыны гаҗәпләндерү авыр бит инде. Һәм менә көндәшлек яисә ярыш шул кебек әйбер бар иде менә сезнең заманда. Безнең заманда минем белән көндәш итүче кеше булмады. Без бит Рәхимкулов белән эшләдек. 7 ел эшләдем Рәхимкулов белән. Рәхимкуловка да көндәш юк иде, миңа да көндәш юк иде. Ә башка хатын-кыз җырчылар? Юк, миңа берсе дә нитмәделәр. Бәйләнмәделәр. Ату бит менә Хәмдүнә миңа Әлфия Абзалова бәйләнде дип сөйли. Менә миңа бер дә бәйләнмәделәр алар. Мин җырладым үзем. Аннан соң мин композиторлар белән, җырчылар белән бик дус идем. Радиода эшләгән кеше буларак дип әйтимме соң инде менә аларның язмаларын радиода менә язып алган кеше бит инде все-таки. Ә үзегезнең яратып тыңлаган җырчыгыз бар юмы, мәсәлән, шул Зифа Басыйровалар бит инде. Үзегез кемне яратып тыңлыйсыз? Шулай тыңлый барсын да, минем яратмаган җырчым юк иде. Сез үзегез шундый яхшы күңелле кеше. Мин шуңа күрә миңа көнләшеп итүче булмаган инде. Менә шуны әйтәсем килә инде. Әйе, әйе. Мин үзем бөтен кешене мин яратадыр инде бит инде. Мин аларны оборот үсендерәдер инде әле нәйләрне менә. Җырчыларны инде. Ул безнең менә бер елларда нигә йөридерек Кырымга. Кырымга барадырык. Менә мин Әлфия Завы белән Кырымда ял итәргә анда Рәйса апа, Сәлимә апа, тагын кемнәрдән дә Илхам Шакиров, аның Әлфиянең ниләре, Кәримнәре ниләре барса да, шул вакытта Дикарем барадырык. Путевкасыз барабыз.
كريم بلان بزم دا يادب ترساق إلخام شاكير بزن قطر تدري الله بيقرأك بارك إلغانسز أول دا بلاي يابق بيدين من داشون دا يابق إيدي من شوائي كلر يدري بزن منا إلخام نكو مرغة برالمادم توجه جلاب يادتم إيدي منا بو يغالطولار أول بيت برشور كتا زمان كتا أي شوائي درس منا إلخام بلماغاش خزر بتنا يلنرسا كنترول يخشي كله ترى ميغا من мен әтек Илхам исән болып, Илхам тыңлысы болса мені, мен башқа шарақ ойларға тиеш. Ә қазір мен бір нендей не жоқ деген шекілі мен. Контроль жоқ деген шекілі. Тексеріп тұрушы жоқ, контрольда тұтушы жоқ. Замешен ясаушы жоқ. Радионың премиясын бетілер бетілер мені? Бұлғар премиясы ма? Бұлғар премия, Бұлғар радиосы ма? Әйемелі премия, әйе. Шында язылған, не деп, татар эстрадасының легендасы деп деген номинация. Шыннан да шулай бетінді бұл? Бұл шыннан да шулай? Оны ішлесің енді. Шыннан да шулай? Язмыш, сізнің язмышығыз ма шылай жырлап, ешерге, сайырап, ешерге насып болған. Сәхінәге шығы ол бетінде мұна еллар ұзған сайын барбір сірегейе, оны бұл тұқфанылықның ұз қануына оны бір нәсе жүләтіп болмай. Сағынасыз ма сәхінәні, мұна шыл алқышыларымын? Сәхінәні менің бітін тұрмышым сәхіне әлі шушы өлген малай. Башыма орта ауырым мен фәлән дей баштасам, сізге бір концерт керек енді әне? Сізге бір концерт керек енді? Концерт болса, тірелемейді мен. Мен бұл сұңғы ебларда бетдік еркен болды ол дүния. Мен Зүфәр Хайырдинов әлі күптен түгіл шушы нен алғанда барғанда. Премен алғанда. Әрсел барғанда көрдім әлілді. 30 жыл екен ол мені алып шығып сібірлерге, түменлерге барғанға. Білесің Флюрапа 30 жыл өтті бейтен қазір дей. Ол уақыт қадай. Шынки өзің ғана өз еркен білен барып концерт қою қадәті ол көптен түгілгіне шықты. Әлік бір қояда барып концерт қой алмайдыр ең. Документы, неге, бүтінісі, бүтінде екінші мәселе. Есепті. Есепті бүтіндерсе қоя, онда өзіңнің ставкаларын аласың, и все. 8 сум, 10 сум ставкалар білен, мен шығадым енді мені, не білен. Аттестация өттім мен Қазақстанда, аттестационный дилер ел уақытта. Нейді? Аттестация өтмеше эстрадада. Жырларға ярамайды? Ярамайды жырларға е. Мен шу Қазақстанда біздің білен занимация еттілер анда бір, не, вокалист деп әйтемін сайын мен. Вам ничего не надо трогать, вас не надо трогать. У вас и дыхание нормально, и, не, постановка голоса нормально дейді. Мен аттестация вақытында сізге шыла дейділер. Ай, аттестацияда занимация, аңа хатлы занимация етіп жүрдік енді біз әдірек. Шонда ол аттестационный удостоверение былай дают право выступать на эстраде сырдыған. Шондай диплом шекілі енді. Аллах. Мен шол диплом шекілі әйбірі болғаш, мен енді артист болдым деп қайттым Қазанға. Не тұтты бұлы алмадылар филармонияға, не, таушы кішкіне деп. Сіз не? Мен алмадылар неге? Филармонияға? Ансамбілге алмадылар. Әйе. Мен шол радис болғаш енді, радиоклубта оқыған радис неге бар емінде, документалар енді. Талықлыға, ә Свидетельствосы бар еш, оның білән радиоға барып кірді. Сізге неше еш ел уақытта? Неше еш болды екен енді меңа, мен Усман Алмейев біләшілегенде. Білән 39-ші елғы күші 20 неше ешлер болған енді. Демек, бүгінгі күнде Татарстанның халық артисті Флера Сүлеймановны жерлей білмейсің де филармонияға шыға алмаған болғанлар. Әйе, әйе. Әмін ол әне шындай әйбір бар бейтті ол. Мен бек көп көрнекілі шағыстардан да ішіткен бар. Мақсус білімі ең деген бір не бар еш шындай қора тамға бар еді неге артистларға. Мақсус білімі ең. Менің мақсус білімім білесің ма? Сара Садыковадан башланып, Усман Алмейев білен шіледім. Абдулла Рахимқұлов мені үйрете тұрған күшті білі енді ол, бар бір не. Радиода бетінде Сакалова бар бізінде үйретіп отыра. Рәшид Вагаповтың әйткені,
Кара бу Маржана, мине татарча сүйлөшүргө үйрөтө деп. Айта экен неге? Сакаловага. Айе. Ну Рашид абы бит энди действительно анын сөздөрү кай бирлери мишерче чыга турган болгондур энди. Айе. Сакалов биле энди у. Шафика вот так пела, вот так ямле тамле говорил деп Шафика кудусуларга нилерге бирсин Сулейманоларга уйнаган не бит энди пианистка. Айе. Мына мен хазыр кай бир нерселерин антам да балалар келелер энди. Жырлардын сөздөрүн унутабамысың? Жырлардын сөздөрү эле Аллага шүкүр пока. Унутулмай. Алар бит менин дуга шекилли. Аман. Не? Менен кейимди түшүмдө көрдүм. Эртең гүлдөргө суу сибейди. Эркек гүлдөрдө энкей өзүндө. Иркелейді гүл сияйды. Менен кейімні түшімді көрдім. Нидір айтты да мина қол сұзды. Сағынғансыңдыр білемен кейім. Қайт алмадым шу көп айлар ұзды. Менен кейімні түшімді көрдім. Тұлымлап ұра иді шәшкейін. Бұйыл түшлерім мен аша сен аша қыра. Үзіліп сағындым қойтамен кейін. Бұйыл түшлерім сен аша қыра. Үзіліп сағындым Қойтамен кейін. Мен әшушім ұстайдың үйләжі бірді жұшының районда, өзілерінің Башқұртыстанда. Мен не десегіз де, ол бар-бар мен әшуші етемілік нығайын, әнені соғыну, ол әне жетмеулік шушы жерларыны тағы да маңылы тағы да өтімілі етіп еңғыратадыр. Шынки, сіздің кібі, мұна шушы әнеге бағышланған жерларыны шын көңілден, бүтін үшкеліклерінен жеткері олы үші жершілер бек сирек беталар. Жырда ешейсіз. Шушы әнеймені, неттінде енді мен, аны азат қатынға сұрап, неттілер яздылар, сәкалу айтынды. Бұтнады бұл тебе. Неге шығар Зиндур Нурмухаммад жырлады, Альфия Абзалов жырлады. Керек мейдірей деп айтасы келейін. Башқалар алмасын үшін. Өзіңгіне жырларға керей деген шекілді деп енді. Йоқ, менің жырлаған жырларымның вапшеті, мұна Гүлшахиде жырым бет енді, мен Ажа Өдәт Фәйзи язды бет енді айтек. Бірер яңғырамаған свеж керек тауышы йоқ мекен дегешсін. Мүсфирапа Жыршыларыны біле, жырларын біле әдірі. Шында айткен ендім, мен жырлап тұр Американ радиодан. Мұна бұл кімсің дегеш? Мұна бұл Флор Сулейманова, Усман Алим пілешіледі ол. Усман Алим пілешіледі деп әйте екен енді Мұсфир апа. Шо айттырып шо, ондан сон Жәвет ауы мен әберді шошы Гүлшай. Мен жырладым бетін енді. Ондан сон бетін енді ана оркестр білен Мүнира Булат ұғыда жырлады, Венера Шарипи ұғыда жырлады, пластинкаға да жазылды. Қазіргі уақытта мен жыршыларының, менің жыр сенің жыр деп сөйлешкендерін бірді аңламын. Біздің заманда наоборот жырны әгер бірерсі электріп жырласа, көбірек жыршы жырлаған сайын жыр әйбет саналады. Әйбет жыр екен зынашытыл, рас, ана башқаларда алып жырлайлар, башқаларда үйренелер деген шекілді. Шыңа көре, мұна мен жырлаған жырларына алып жырлаушылар болды, аңсы, тошына. Гүлшайда жүрі тұрында енді әйтіп өткеш, енді тамашашылар қазір күтіп ұтыраладыр. Эх, біргіне көплет болса да Гүлшайда жүрі жүрласын, әйді дейіп. Ол жүріні бір тоқтаусыз беріп тұралар, біздің апаның қызы 60-шы жылғы.
тоже. Таун сұлама мұлама жылаттылар. Бұйтан жер білмейсің мөлі сен. Сұлама мұлама. Шоу енді ол вақыт. Бір күні күплетін шоу да жырлап бергіз әлі. Сызылама әрніме юқсыны. Кешігімей қар язда Мәхаббат біргіне Келмей ұғылығына Қарлығаш шекілі Кешігімей қар язда Сыбханала, Сыбханала, сізге шынан да 80 ешті ұламысын? Бітінмей таушым жоқ бейді нәрсе күлесің ұштыры. Күлмейім, шынау айта, сізге шыннан да 80 ешті ұламы, бәлкім сіз. Да. Сіз нәрсе тұрды шоқшын. 80 ғе дәрі бәлі. Шоқ ертасыздыр бәлкім. Сыбханалы, күстімен сен, мұна сізді таңлаған сайын таңлайсы келе, ол шыннан да бар жыршылар, бар жырлаушылар деп айтәлер бейтәлі, ол шыннан да бік дұрыссіз. Ол шын көңілден, шын үйрекін беріп, жер ішінде ешеген ұшырақтағына, мұна шындай легендар жыршылар туадыр да, шындай өлімсіз жырлар яңғырап тұрадыр мен қосам. Орманларда алан, аланларда балан, үзіп қаптым әші деймәдім. Негіне күрсәм бәр, Шәуден безмәдім, қайшан ұзыдым ғымырым сезмәдім. Өлем жылысыларым келе. Ол менім жылысы келе, сіздің бұл жырғызға құшылып. Шынан да көпмі ғымыр ұзылған, язмышыны қабатылау мүмкінлігі болса, мен әшуші язмышы ғызыны қабатылар едігіз ме? Ейсе, екенші түрлі язмыш сұрар едігіз ме? Қадай тағаладан. Қытайдан саулық насыр, мұна саулық жоқ бейді әлі, аяқлар бітті. Бұл трактор шанасында жүріп, бізнің, не бейді енді, әлік бейді, біз қазіргеті ол импортный болмаса, отырмайлар машина ғада. Бұл жүршілер не шығаларын таушылары сақланмасын, бізнің таушылар, байған да таушы сақлаптарға енді. Трактор шанасында жүріп қарайыр сен қышкіні. Бір ауылдан, бір ауылдан. Ауылдан Ашатмышы тұтмадылар, ату біздің шыңдың әнек бұтлар бар, ебірсі шүйін білен қабықлы бәрінгі шығарып қойғандар, неге? Бұ қызығып тұр енді, қабықлы бәрінгі қызығы шыңды қайнар, неге шүйінді. Алып ашаған бірсі, по-моем, еркішілерден бұл. Артистлар. Артистлар енді бұл. Ашағыз, ашағыз, тауқыларға ол, тауқыларға, ол жетел, ол жетел, жетел ол тауқыларға деп әйтәрі. Шымдан бізнің анекдотқа кірдейінді ол, нөне шықсың, тауқ қапшықан бәр әңі ашаттылар мұл бүгін деп. Күліп сияша дейік. Әмен ақыдайың рахметі, қар вақыт самуар қайнаған болды, ризық пүшкен болды, нормалны квартирлар. Әмхім мән, сіз язмыш Язмыш ғызын қой сөйлішін өзгәртір едігіз? Еш вақытына белгілі, кішкіне вақытына. Кішкіне вақытына өзгәртір ем. Әнеңді зағырақ кешәттір едігіз, шылай дейді? Әйе, әйе. Ол базда ғына қатық қына, салқын қатық қына шап, ауырған күшіге дәп, мейтесі болмаған бет. Ерді мейтесі болмаған бет. Ол бет мені салқын тейбілерін ішік деп аталасың әлі ұмына бұл жүрек. Пневмония. Әйе, пневмония білен, лекет барған бейт әне. Мені қазір әлі жырлар ғызына таңлап отырам, таушы ғызына. Заманында таушы үйоқ деп сізіні бұрып шығарған күшіге, қазір сізіні таңлатырға, әнір сәлі бейтірі дейкен. Әлі таушығыз. Анлары таңладылар, анлары... Жетерлік таңладылар дейсіз. Жетерлік таңладылар бейтінде. Бүтіндірсі, нәр сәлі... Шынки мені халық яратты. Әйе. Халық яратты. Мені халық әлі
ни сөйлеп отыра. Венера Ғалиева, мені белгілі халық бір не мәтетінеді бірінші, деп. Айы. Ә мені бет аузымның ашқаннан бір не мәтеттілер. Айы, айы. Хам бүгінгі күнге қадар бек яраталар, шынки әлігі тапшырыны әзірлер олдыңнан, әтілесіз мәбі сіздің білен телефоннан сөйлешкенде де, бик көп язалар, миңа бик көп язалар. Флёра Сулеймановны чакырыгыз әле. Аны язмышын беләсебез килә. Әле дә яраталар, әле дә сагыналар сезне. Менә мин бу Рәшид Вагап ние биргән чакта гран-при, Рәшид Вагап премиясе бирләр бит әле миңа. Әйе. 2 ел. 2 ел микән инде хәзер? Мин бардым бит инде җырладым нидә. Концерт залында. Концерт залы зур бит инде ул. Әйе. Мені бұлғыр жетіп барсы да тұрып бастылар. Әй. Шынки яраталар, шынки сағыналар. Амна жүрші сізді яратқан тамашашыларыңызға тапсырубыз ақырында нәрсе деп әйтір едігіз? Әйтір сізлеріңіз бар ма? Исен сауығына болсынлар, саулық керек. Барсына да саулық қысырым. Ярабби, саулық бір қыдайым барымызға да саулық білән ешерге яссын. Саулықсыз ешау бек шейтін. Мен міне бұл бір-екі елдағына исенлігімді бек исенлігіме зарланам. Әлік жүрек, бірде зарланмадым мен алай. Трактор шанасында ергенде де, қолымдағы бейәлейімін салып, неге бір әдірейім? Баянчыға, біздің не бар ей? Явыққына жоңды кім сыңалу? Әй, ұнытамыз. Әй, баянчы енді, әй. Ұнытқаш қиын енді, ой. Ұнытқан күшіге шақ қатадырген, бек ашуым келедірген ұнытқан күшілерге. Бек яман екен бойын. Қазір өзім ұнта башладым, надыршы. Әй, Аллах, керек бейді. Шынан да исәнлік керек, Флер ханым, біз өзі бізді сізге... Тамашашыларымыз жырын бек яраталар, барсы да жырлылар. Қояғына барсаң да, біздің шит республикаларда бетінді мұна шит үлкелерде жырлаулар тағы да мерек, тезірек, яқшырақ бір неті сыңдырылар, күтіп күне тұралар мұна, нешіктір. Хәм біздің пластинкалардан, нелерден мұна мен неше үш пластинкаға язылдым, онлар 11-лер, 12-лер жырда. Жыр білен. Аха. Пластинкаға язылырға барғанда, қазір мұна Марс Макары білен сүйлешіп отырды. Сіз сүйлештіңіз ма? Әй, қатаны бір эфирден, я ханым. Әй, шул, шылар қатты иннаннан күлі-күлі біздің не. Какой у вас муж хиленький білер? Біз Марс білен записқа барабыз, неге? Неге барабыз енді? Уызда барабыз бетінде. Әй. Ну, это не муж фәлән тиген дигән сүз булмады инде анда. Какой у вас муж хиленький диләр. Мен Марс Макаров белән бергә баргач, минем ирем дип уйлыйлар шунда нидә кешеләр инде. Вагондагы кешеләр. Исәнлек, саулык теләдегез тамашачыларга. Без үзебез дә сезгә исәнлек, саулык телибез. Тагын бер кат юбилейгыз белән сезне. Әле 80-гене, әле иншалла әле бик күп еллар менә шулай тавышыгыз, чишмә тавышы кебек шилтерәп тора. Жырлап, тамашачыларыбызны сөендіріп, сәлемет болып, иң мөһиме ишергә дә яшәргә язсын сезгә. Рәхмәт килгәнегез өчен. Амин, үзегезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Мин бер дә киләсем килмәгән, кызым әйтәйин дә. Нәрсә син бер дә кешегә күрнәсең килмиймени соң дип. Бу идә ятканыма ни тәди инде, бер шулай инде. Әйе, кеше арасына чыксын ди. Әйе, мин идән чыгып, үзебезнең детский площадкада җырып кергән булам инде әзрәк. Әйе. Ну, нәрсе енді жүрім өне. Анда шыққан бір кіші жетмесе кіріп, қаршыңа шыраған бір кіші таны. Әйе, шылай. Екі қатын келелер, жирақ әлі шақты жирақ. Шол, ек ол түгіл. Шол ен, шол. Деп сияшып келелер. Мен білемін, менім тұрда сияшылар. Әйе. Менім қаршыға келелер бетінді. Шылай. Нәрсем әйтен қызлар жырлап көрсәтін мәлі. Күлә-күлә кетіп бардылар. Алар енді яшлар түгіл, апалар енді алар, менің еште әкібі кішілер енді әйтек, мұрт бұт шүйіл ма, шүйіл ма, ол жанда, нешек. Шол, ол түгіл, йоқ, олды. Әлбәт әшілі. Рахмат сізге, Флера ханым, құрметті тамашашылар, сізге да зур рахмат, біздің білен болғаныңыз үшін, тағын бір атнадан көрішер біз, иншалла, сау болыңыз.